Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий цы ӕмбырд амыдта, уым ныхас кодтой республикӕйы ахуырадон фӕткмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл. Бӕлвырдӕй ныхас цӕуы истори ӕмӕ географийыл. Ирон ӕвзагыл цы ахуыр кӕнын райдайыны хъӕппӕрис ис Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Гасситы Наталимӕ дӕр. Уый тыххӕй сӕ зӕрды ис бынӕттон паддзахадон университетмӕ дӕр бахатын. Фӕнды сӕ, цӕмӕй дзы ирон ӕвзагӕй фылдӕр сахӕттӕ снысан кӕной. Скъолатӕм цы ахуыргӕнджытӕ бацӕудзӕн, уыдоны зонындзинӕдтӕ хъуамӕ уой ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Хъӕппӕрисы тыххӕй нын абон бӕлвырддӕр радзырдта Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы националон ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Хъодзаты Инга. Байхъусӕм ӕм. Раджы нӕм фӕзындис ахӕм фӕнд, цӕмӕй Ирыстоны историмӕ, Ирыстоны географи ирон ӕвзагмӕ ракӕнӕм. Ахуыргӕнджытӕ сӕ хъуыдытӕ загътой, ирон ӕвзагмӕ ракӕнӕм, уый ныхмӕ ничи у. Географийы чиныг ныртӕккӕ йӕ ирон верси дӕр ӕмӕ уырыссаг верси дӕр цӕттӕ сты. Фӕлӕ нын историйы чиныгимӕ чысыл зындӕр у. Не сразы сты Ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны истори бакӕнӕм скъолаты, уый мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр раст нӕу. Мӕнмӕ Ирыстон иу у. Мӕ нӕ историйы чиныг дӕр хъӕуы иумиаг. Зоров Маблиевы чиныг ӕрмӕст ӕнудӕсӕм ӕнусы юнг у. Ме нӕ ахуыргӕндтӕ хӕуыл бакусджысты ерын сӕ Хуссар Ирыстоны тыххӕй дзы цы ӕрмӕг ис, уый йӕм бафтауджысты, бакусджысты мал. Ныртӕккӕ фӕуд у Рсогол бакуыстой, чидӕртӕ ирономӕ дӕр ротӕлмац кодтой, фӕлӕ нын ӕвсы проблема ис, цӕмӕй йӕ иумиаг истори скӕнӕм. Мӕ уый та баххӕстӕй кӕнӕм уыцы чиныг, Бзаровмӕ Блиевы чиныг, ӕвзӕр чиныг нӕ, фӕлӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы онг у нырыккон историджы нӕй.